mororo tima etina county ya Nyamira abasaye mubwate getariki ino asenze mu ya siasa umurali onyange ntobwate umusaye no mwana omokesana okuruku Adams Mocheno okurwa constituency ya North Mugirango Ekerenyo ward is the youngest senator aspiring senator asekerugo kyobo senator county ya Nyamira tunagocha constituency eji njibwata abana bakuri yoborai awara basaye asobo chumbe nase obo MCA buna bono constituency ya Burabu ne bwato mwana omusaye oyokorokuna Dennis Obis Obiero Davis Ogari Obiero andaka tutararigereria abasabo ayebuno omusaye oborai bwe county ya Nyamira no isana getana borobo oborai unabono tokonyara go plemu umugabano ro kiagera arengo mo deputy governor mbona aiwa matukaberega akurege tarikyo monyene onye nyasaye gakumwanjira gakobo mugabana na botoroche ne gasi ya Nyamira ne koreki ne korekane oise kurigereria murari onyanja ekera umugabana uri ondare ngororo abantu bare ngororo none chi minister n'abantu bari tayire bari taye kurwo bwarimu bacha basoega gasi igento nkere ngobori omwana ominto nyanja onye serikali yagoteri na kwari tayire waikire 65 years and above kwari tayire keso bongo bwarosire nande kwana konyora omuntu ira ni wasega egasi bono onye to kwene be youth ndiago chakoba kanere abo murai aoro kiguna okogenda gochia abwata abantu baminto okoboko igento kere Nyamira basaye bachandikete sana the number of unemployed youth ni gere igoro sana umuraria no naye kerogo tarari na moko ndamangana yobosaki ngoro rure kwanyora abantu abange bagotamaki sana okoba yegasi na graduates na abange bakoreteki barororo abantu aba babwatwa okoboko Ono mwana minto ese ngonyora abantu bakorete mpaka masters umuntu yiko uno ni PSC ndato tumye kamera gatebya umunyamira umuntu yara uno no PSC epama ese county ya Nyamira none chi ministry sato chibe chitengwe abana youth bakoreki baegwe uro cyara umuntu muno yiko cyare youth tagokonya abantu baminto agokonya abantu baminto igota takoteba na tusana giti no burayi bogenda se county ya Nyamira kubatukana basemba ire getariki yabo asubari bare ngororo nawo te bintu konyara go play mu governor excellency amuzi kimuwa minyaribo ngito ta mu primary amatuka yawe ri kwa ramare mu asirete na make lakini ngote baiga umugaba no gochikoswa onye na musinyaribo ragenderere abu atege pindi kiaye ainyora basaye tigabe kegento kirige koro kuna 30% eri yabege tuna kirege kira se county government kegenda as a youth igeto mirite no nechi ministry onye chire 10 chi ministry sato abasaye baewe omuise kaewe no mumura koreki aewe naende tutwalege tukirige koro kuna amangana disability na kama kuna mlemafu na yege talie kiasi 30% anyore umuraria umanyete oyo monare gonte bina ebirogombira abasaye batebwente kaewe aya sukurigiro kwao ekerongiro musata bwente kaewe oso musaye na bako kero kende gionse ase county ayera murari ntaite gokobori omonto mwanya bantu niga iboire no mukungu bonekera batenekera ikitarinkira musaya takeriko karaki koewa igongo bolina naki oyo muntu kyokoreteki omuiborete no yo goteba iwe getarieke muntu kyokoreteki omuiborete tari bonse baiboire no mukungu bakagonki kuno mukungu turari ne gari amo nkurwa na bono turi ne transline Nairobi togo karaki togochi okonyora imemuri ne tomogere umukuri ari ne tororo umuru yari nete kogo ikabosonga iga na ndo mugusiorina bonsi ngai bago chumurari Nairobi bago karaki bago genda watu wa Nyamira tunataka tuende safari moja inclusivity yakoreteki ero umuntu umuremafu aro umusayaro umuntu omogotwa koreteki aro Wasebona tiago na watane na nebinto nebyabaga abagaka na wakati wa vijana utafanya nini utafika ni sasa hivi mwichu muligire bono igotore na Richard oyubono romenye kurwa ase ward ya Kiabonyo ruwe kutoka ase bunge ya Burabu igono omokurwa abasaye kurwa ase county ya Nyamira oyubono togo sanganere kuligire na kyuburai bwenseme nere garu mwana siasa ngwakale siasa no manyase mo ya siasa ekero togo sangama nali tukuri yale ranya rugo tumanyina ensemo ya siasa
serikali ya county ya Nyamira abasainge tariki babwate naende mbale no bokena abasaimba chikonyore biroge bingo cha se county ya Nyamira yakara matuka mange twarira abagavana babera sobisi basaimba ranyora mabagabo asokunyara kurubura ya se gwatebina omo senator yomo na rokuriye kirukyo obo se okuriye kirko senator se county ya Nyamira oromo sai abasaibu na inu muchikumu bwatsia Adams asekerwekyo egento ngotebie abana youth ba Nyamira naende onye mundigerereti kurwa se TV yaito ya Ndisi muroche oyo twikaranse komo no musae kare twakabwatirie TV mpaka Nairobi nyasaye bwanjire twanyorere TV yaito gusia tokuna bateno monene mbiya mono naende mambi tonyore ena gotara chingongo chionsi nye chiagusi abantu ba minto ba Nyamira abasae mundigerereti naende montegererete chinse chibone gaisano chia mambia choro musae liko musae gasi nekera mwari kiro musae gasi emyaka 5 na botoko motebina ngwatema gokorera abasae naende tigatogotese ago sinywe gasi na umogotena yaya naende tigatoriyo musao nde gosebono nkingo bateberigo ntu abete lasila ndi abantu babete nominated momanyete mono abantu banuti mugirango abasaye babere nominated since 2013 ntu abwate youth leader yabete nominated as a party ya ODM umwana Julius Marita okorwe Ekerenyo ward 2017 ntu atwara umwana okuru kumosiori oina ndo koriye kerogia Ekerenyo ward obo MCA bono naende umwana otenende korunuti mugirango okoriye kerogo Kiobo Senator as a county ya Nyamira the youngest ever Adams Mochenwa abasaye mware gwanja tonyo intunto likoligereri nampatiki epati negari omoraria ntori koligereria epati egento tokoligereria nkiago cha gokora una umwana youth onyamira naigwe amararamisi y'abana youth moraria ntete ko batebiga abana bali Nyamira nje ngoreta mangana statistics and economics abana bali Nyamira bakorete bakanyore si plain and above niko bara abana abange sana lakini konyora no ene kiti kira bakonya baende chi college baje no namangana yo burari mo begeri egasi yakorreki okko batutabwati umurai webichana ogotate ebichana ndate kurago tebye gento ketase niniga bono iga onyore umwana onyorete si plainness akage utakira ende college abo munyaruka abo mumura kera chire college tumurigere no neri rube akanirwe besa ende college buniriere Nyamirari umusike James ondicho gesamia begete ya KMTC ekera chirororo akore clinical medicine for 3 years akorwarira na gochinka ka ukore myaka 3 ende internship umwaka oyo mo ga kuira no maete bona akowe certificate ya COC clinical officer of Kenya naenda ndonsi naenda Australia akoregas umwana oyo rochara abwatwa no musaya umuchumbe oro musaye ori ubwata yani ubwate riosa ryaba abana youth abwata abana abokoboko oroje ntogutwara abanyagitari abangi urayigore kliniki umutienji basere ngora arasi umurari calculate umongina bwako no bokombe ominyokari kwa musona na 600 kwa mataye mama iranaka nyane kento kyabwatira ni umuntu no negechara kwa morosi no nabangina bakoibura kwanyora mwana munyaruka begete kliniki yabo abwatira okoboko tari abeza korosi anda Richard ngani gokuburia inkeko geroro cha basaba banga batabwatire bagariyo bora ya county ya Nyamira number 1 abasaye babeire bakona wanje binte byebisinini ambwati siegenteke ninje ngokonye mbwati siegenteke chianda utie chinke naye ngocha kubeka gusene kirogo getari gusene gya CDF naye CDF manager e Germany umuntu ori genteke umuntu yakira iriro burayo mwana ominto ona kubwata wenda bwombi na kya kombi kwanyora nkoigore bali Nairobi bali muteja mwamubwati sitimo gotara makori lakini bona bwenda bwombi ori gyaba iri baye na bwabegetaze ase no ne committee eyo bona nonyo umusaya ale kobera asibu nayo oroje binte bimbigo ikero iga byekira abasaye kerero weteiro boko obokongu bona chianda utichiabukire umuntu ochieregento kere asote tham ibo not a wrong time ninki ekogera buna abasaye mutaete monyoro bura ya county ya Nyamira tumesumbuka sana moralia tumesumbuka sana tumesumbuka surely I want to ask you for free maybe omoiboriogo tabwate kende akagosomerio bokong
nyasaye akagoseni chisemie china chiro chomete chisemie chinkora naende ne chinchanja akagosomeria bokongu gaeta wachire university kero wachire university na mwana ondo mino naro korumaega nere akamobeka ase kwarorire kogokora korwaria wacha kwanyora gaste koretiki teiyo gasi ekere teiyo nakio gokora moraria nakio gokora bono okonyora kuna gosurura wanyora bwate no ne birengereri lakini abasae barabange usiya ito kubwa abantu abagoto bono abasae abarengereri bachake kurikana egasi ebagokoraki ebagokonyana. I want to give you an example. Mumura naro kobori chikora chabo getutu masaba omwana oli bwechingoko kwarori arande etiquette ya ODM. Umwana oliririo pama ale koira abachiete youths bali bachiete America. He was one of them. Umwana naro litwa bwata by election ya Migori. Umumuroyo. Ominyogeti Ochira yako. Umwana oli kwa roje bali abachiete under Obama Foundation. Yase youth ere youth. Bonzi batenenire ngoboli bare biro. Naende mambi buna toroje. Nyasaye buna kuna gotobanga kama tukaya tikarito umwana ominto. Watakuwa viongozi. Why not us? Mwenchu muligire bono akero to sanga mona itukwana na intukwetera se namba SMS on tebuna kyoro onyo andake gokurwa ese county ya Nyamira nabo igono ndebwe singe yakogera abasaye batabwate getaria kena se serikali inge yakara abasaye batabwate egetaria na se county konya rubura konya raba abasaye ngote nabale kurigiye birugo lakini konde yabera kungwa abasabu konyara ko igoro konyana ki abagaka banyare bakoigwa ebirugo ebi bo mwenchu muligire bono ganda gusanga mona intukwetera se namba gabwa screen yawo nabo gotomera SMS yakero na Richard ngibona royo mobwa abasaye se county ya Nyamiro okoyegerana na gote abuna abasema bantu ko goli bagari yabene asokuru oburai maite abana gote yabane experience is the best teacher ekero konkere bune kero kyo governor ekero kyo senator getage to muntu otwaro bumanyi anena sense mo yoburai no musaye mbona gochaka ngikiragero musaye wekero kyo governor ngikiragero musaye wekero kyo senator andake abantu mboro babera aba MCA babera ababunge ande bono bali geti gosuka ochikuriyo senekero kyo governor bono ase Nyamira ndaite ko gotebi umwana uminto morario nyanja for free ase Nyamira bono iga abantu bakorigyo bogabana they are above emiaka y'abasaye ngo cyakire oyo minto umugaka Enoch Walter Osebe Nyambati ngorengi no murochi nande nuroche emiaka yaye toche umwana umwabo Honorable Timothy Bosire liroba Tresara ya ODM Kenya mzima nere liroba abantu bakamukora liroba no moroje tali musaye toche umwana omwe mto mwanje ukioma no roje no mugaka tali tunabocha umwesi mwiwa ukabero mu cyumba burabu uyo gocha kuroje tali kikianda Ben Mumanyi no musayale tunabocha umugaka Amosi Kimo Nyaribo no mugaka talibo asebonega ese kirogo kya Nyamira na ababande baro abande muga musa takore tiki tayo lakini asobo chumbe no bwe MCA no bo women rep abasaye mbakore tiki abasaye mbaro nikingo teba inje bono ase amangana yo bogabana abantu banyamira takurigera chianda out ayebori onye koireta omwana oge sukuru akaende university agasoma ochireka atumiete angeri bu 400 transport keregento tobegete urure gosenkiri nyaga urure gosenche ikwati urure gosenkeyu urure gose Mount Kenya okorireki ochire gusia no murekomo kwana konyorekera toko ndasi chirarieji kwana konyora abantu babateina bekeraini goko bekweraini ayenyore kwa emwana no ene ngombe yarenge kayare gokamu eyaonetiwe kwana konyora no ore no mwana ogeraini sure ntete kubaburi abantu banyamira 100 pop na siringi chirimia ine ngware gotigane none university aenda umwikorere none biasara binda chake nonye mitumba atangateire ni tichi message gosiba no murari bono ntwe togoteba iga asobo gabana bwa Nyamira mubasa kurigera chianda out rigereri ebikoro byo muntu for example abanda ababonzi bakuri kichikura cya Nyamira ntuba manyete nande we know the track record yo muraria tuchakero mwana uminto bosire nabo mu cyumbe gitutu masaba emyaka erenga 5 ekerabe 5 abantu babuge tutu masaba bagate abantu arosa na ibura ibu abo mbwakoreke mbwabo biyego bakamotebi karatumuka
aka ochete ngobori haro bugabana umwana ominto nyambati emyaka 5 akorete ki aberire umwana ominto pendi mumanyi oberire emyaka 10 oberire emyaka 10 abuna abantu ngokobarira mugabana nyaribo tana koba gasiende gotatiga buna abo mo deputy governor na political okiano timogirango and ticket ya ODM musike Joseph Kiango yakamokoreki akamubua buna mubua onye no mokonyo ya nere gesami na betu mubua nere ntaite gukwanira ngichase gesami nere nakorete ki naro musike Joseph Kiango igabete tamwe yemo notimogirango ekera ruororo abande umbuyo kabete bagakoreki umbuyo kabete agasoa masanyoso ete arafu umbuyo kabete umbuyo agasoa nkingo gote tunagocha amosi umotkonyoye Dr James Ondicho Gesami umwana bwa bagichora ngorengi mu maita abantu ba West Mugirango for the last 10 years Gesami abete buno muchumbe West Mugirango he performed gotebeke maene umuraria KMTC ya Nyamira no Ndicho Gesami naende no genda okore research Nyamira ngima chinya gitari chi dispensary ne CRT sensor chinyinge echire West Mugirango so when you look at the track record yomugaka bunoyo he has an experience kwari wono ntu asobo gaba ne round yeye musayata kore tiki tayo will support omuntu bwate agenda yabasaye ase okoboko kwaye ndate ko gotebi omochumbe omo MCA Onyamira township Honorable Duke Masira uyu orenge youth yaito engakieria omuntu omoregate tokoboko James Ondicho Gesami Trocho bero mu MCA wanorocho omuntu itari kugurumu abantu nabo tutaite byongozi bikorete birego okoba tutabwate umusaha so bugabana intwe oyo bwate ekeririanda kyabasaya tutakufa na yeye lakini onye korengera tya nechi anda utyo gutugura abo iboli baite bawo neti chombe abande bakono no proti konyara ba university bakatoire college bakatoire university tugasoma igoto tebengana yawe nene asaba saingirina igererio umuntu bwata amaroro kya asaba sai ubwata amaroro kya asaba sai asekero kyo bugabana lakini togo chobo MCA obo chumbe azo musayale igwa nkyo musaya akoreki agokwana kegora segero kyo boseneta ntobwato musaya tayari kero kyo boseneta ntobwato musaya lakini asobo gavana ntobwati musaya obo wimenere abantu banyamira ena abasorora aso gwanja kwa manene abasaya moni ekirogo mubasa ko ni ekirogo rora abana bainari chinyaroka njirari muchiroje abande bakuru noti Mugirango abande kuru West Mugirango abande kuru Bugetutu Masaba lakini nabana Nyamira igwe mutatu kotegera bona Nyamira ni yetu sisi mayouth ni yetu asekero kyo baseneta ni sisi youth asekero kyo bochumbe tutakuwa sisi youth asekero kyo women rep tutakuwa sisi youth lakini okoba tutabwati omugaba ne youth asekero kyo bogabana igere chitrack record cy'abantu naende mosoma abantu mu auction Nyamira embe amana kato gusangana yego monchu muligire bona tonto gusangaga na Richard yibona okorwa ase ebunga ya Burabu ngo story tuna down to so ase ebunga ya Burabu onyare komanya ayebuno umunyamira kwarigereria abasa ngoro ntorwe go ikase wodi ryo kuru ya Kyabonyoru tomakano go ika ase ebunga ya Burabu narotebe na kimuliga moroche amangana ye kirogo yumate bone wodi ya Kyabonyoru nonye mahete mona sobwa gare no okorwa abasa mbari bakuriye birogoro ebunga ya Burabu no okorwa bono beni mumanyi ngo tigare ko rye kirogo kyobo jumbe agenda kuri garo kyobo governor igobone kero gekyo ngetikarete bosa abasa imbara ngo isura sentunde yakabiru monchu muligereria eketogo sanga no abono yo mubabasa kurwa county ya Nyamira tokando mutumo komaka tokorena tochiko sanga manga na gukwana mange abasa kuru Nyamira na kibero berete ana sobo chori bone bole westo sukaga ndra gotobwatu gwetena semeli mtandao ngasemo ya Facebook Ndizi TV News Chingero na bigobona ensemeli ya YouTube na bokonda galike Ndizi TV News onyare gusanga mo nto semambia yabona kero togusanga amonaye na gukwana mange kero torigerete amangana tena siasa nene abasai kuru Nyamira na kibero beretonyora machi sokorena gusanga toramange gotera Ndizi TV obwansu wo mugusi.
obwansu bw'omugusi twaijanire kuraria ogukwa kw'omugaka Bernard Ogachi Oyugi nigara omugaka bw'omung'ina Maria Nyabonyi nigare omwana onyagusira Oyugi agenda n'omung'ina Paulina Nyansarura nigare omuromu abo Nyakwaye nyagusira Nyanamba nyagusira Aming'a nyagusira Nyabonyi Kerubo na Milka nigare ise Obunga mura kurwense ya USA Agnes Samuel Pastor Henry kurwa sense ya Tanzania Kenyatta kurwa sense ya Amerika Josephine n'abandi nkorera ya nyagusira Nyanchoka nyagusira Nyang'ute Marucha n'abandi nise byara nyagusira Obure Nyamari Kausi n'abandi nsokoro ya Geoffrey Job Lydia Pendo Justin Nyanchama n'abandi omuberoye nigura rushwe enkendu yenyegetari ya hema kitariki 14 cy'umutinyo gatano kabiri umwaka uyo goika asenkayaye asara sabirwe ne koenigwa ime yabo machoge chache bukanyimbo sublocation bukanyimbo village angena Nyataro Eskuru ime ye county ya Kisii tigomo nene Nyasaye tata aremye abantu benkayaye ase bali bonsi banyorirwe n'ugwakwa kubwatekana n'ugusira gwa Bernard Ogachi Oyugi nigo twarure engore yeito amangana na igure ngoyo oyino bure Kisii Elieta Diane Chris Mogere Obure kuriginde chikura cy'ubugabana cy'umwaka uyoiga yonko basaba abantu baminto mu ngakiri chikura tariki kianda umutinyo gatana batatu ikiama kiane Jubilee kireso muungano Azimio la Umoja nimbwate ubumanyi nimbwate experience ikiagera na akodi mirimo kinse mwawao na akodi mirimo si private sector ngakore mirimo East Africa Bata Shoe no manager ngakore mirimo Kenya Breweries na East African Breweries chichons kiri in the private sector uno manager na lenge company secretary na group company secretary East African Breweries and then kabumo director ese board of directors wa Kenya Breweries igo ni manyete igoro yoboteneri which company na mashirika wao na akori mirimo buno mo assistant minister no mo minister sa serikali ya Kenya ngakori mirimo buno mo minister w'uburemi yani minister for agriculture livestock fisheries and cooperatives ni manyete obokom w'abaremi na abere mo minister we mangana chisi ko yani Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation boy wana abere minister yechibesa na abanegesyo ngachorwa koboa mu minister we public works and roads yani mangana ya magacho nechipara ngoteba inche Chris Obure by nature numukanyi kunde nimanye tubu ukwani kumugusi igonko basaba tuchamo tugambe tuigwane kituzete gukora nga kituzete serikali yitebe nga kia serikali yitu iratokorere twensi tuisanike nga kia maria serikali yaragabwe ekina kigentu ntegete gukora Nyasaye karanche tubuye kiruye ekyo torosia serikali ye county yonku basaba munga akiri chikura amono mokonyo ne musike William Baka elinde ubumanyi butwanyorire ku Rwisiko experience yitu bwate toyerete gaiga sisito Ndizi TV obwansu bw'omugusi
Monchumurigire bono tigana n'inkorigania sentunde ya kabira sumuru buri history tekreto dosangamo naye na kumurikira regane tokokolekana kero bono tole numusa ikurwase county ya Nyamiro yubono okaleta mangana statistics and economy oyubo igoro manya sensemo ya siasa oyito gusangana seri tukulia rero kumurikira na kiabasa baganda tokonyorege tali anase serikali anemiye county ya Nyamiramba sai kibeso kina nemiro gibakoligia eketo gusangana buri monchumurigire ndenyero bono murikito sara nyarangio ntita ni gare aga sense moya nyako ya sebono nkumanyi gubuna iga umere na bana boda boda ngucharo komunitira sebiro tere bitambe krotoge ndrete gono ndetobe gabo oligerili na utubugati ya century ya bene ninjoko sangana sara nyarangi ontite mase mukunse mochenya koen ekro monchu muligire bono ligo ya mabuta lige ndrete koleto mochanda mabuta ni nkumanyi go mabuta ni ga keire kulende bona ayuna seke krebosion ninchikomera na sara nyarangi ontite ekero ndeno mogenia na asiri tukulia lero ekero togusanga monena gukwanda igoro ye county ya Nyamira anena sense mo yabasae ekero toga no mutumo komoke ntwagenda kumurikena kiabasa kolende tiganda somo jujumbe narigo korokuna Esboni umayemoga kaiga gotebuna umurario nyanja tigabasa tutige konya korare radio karioka wone bintu byomiropi. Let's do it in a practical way by ignoring cheap handouts and a rise to vote in the right leadership, the youth inclusive, responsible and accountable. Oya gote tigabasa tutige konya korarira nakigwa muroga nakoro Esboni umaye mogaka Esboni ntate ko gotebye gentekam ekera abaisiraeli bachietase Samuel igo barirete bagateba tutagete umurai na ekera banyorete umurai mbaisanegete bagatika kwe murungani no murai onye nero chiete uyorenge Saulo agakora amabaso gosibwa monene omonene akamurusi lakini ekera omonene amurusetio umurai okabiri bwa abaisiraeli the best ever back in the history in the lineage of Jesus Christ umurai doubt umwana omoke riri abandi bakona kurigerera ikisura bakona kurigerera ikiniugo baberi apo mwaba bamuraba nene banga bagaka mubaro cyaba gakagete bagatebwa natari aba na umonera akabatena naro kari mugondo na intumo zayo yo kari mugondo taretiza nere tukubeka ukorera uko mwana Esboni tutacha kulia andake kertu kurigire kirokyo bogavan tutaracha wikase county ya Burabu tnya kurigerera se bunge ya Burabu tnya kurigerera ya gendreto ekatukurigire mu governor bonigani gakurwase ebunge ya North Mugirango omokonyo ye gakurwe bunge ya West Mugirango nkagete county ya Nyamira berego oroche magendero ki osenchera kioro cyo kubwatana uko kochi gwekirania emerememi ya ase county ya Nyamira umuraria mugavana Nyaribo no mwaroba ko mubwaba tugasirio mugako minto John Obiero Nyagarama umugavana oyo soete aire takabeka egoti yabande yamatukabere lakini amatuka yo abere obokurumi mbwarenge Nyamira onye ko igwete keraso ete is first time in office amatuka ali aya matanga ni office ngo igwete chi minister njiatenetiwe ekara chiatenetiwe abande bakagenda koti kwamereria na kyo agocha atene chi minister ngingo gotebesha chiminisa chia butetu abange babo nabari mu barenge nande konyara bakorereki bari tagire igonda etego kogo minister kiyo mwa etano na mogote yarengo mwalimu yari tagire o minister umo minister umo sikonjiri okorbo samaro igarenge principal na sometie nginda agasomi magonga akana kababuna nere minister ya finance oyo minto sumo ukabeire rogoro kwerenda akaenda Malindi korubogichora abuna abantu bari mu igwete bakaretega bono gaki ntetuko kuburi onye serikali yatebire kwago obongo bwakorereki bwarosire genda kutumuke torikora none kara bari mu bari tairarie tokwira kisirasi twaira obokombe ondo moirere wiribaro ondo moirere chibuti ne obaro ona kurabia komba ona gotaina no mwana oro no moche koreta erongori tokareki tonywe musaye orenga se minister ngakieri ya 2013 no mwana Jones Omwenga na ndo yo chakaira ni wakabe minister ya public works ekero musikenya liba korereki torochiera ne na ligete kunyera basaye naende nkorengi umugabana Nyaribo aise ko igwekero geke abasaye mbabo ni manyete abantu mbarari nararorira abana gete bakorere siasa ya gusi uno mwana ominto kabeire youth leader kurugusie ngima umwana Ronald Okaru Mugaru
ndengereti na bakore gasi engiya andake ngise okunacha ekero goteba na nyaribo na barase kunyora abasage kora se bali bakurige biro byo governor ntobwate muna ben mumanyi nero kumachikoroka ndago okumachikoba musaye ngianda kota tebera na kyo yongu machikoroka na buno musaye tigatomo ekero gwate bana ki omugaka nyaribo na bagusuka busyo. The problem in Nyamira it is not about abantu baro and ababeira barai. It is not about our people. It is about our pockets. And it is about power. Umuntu tari kenda atagete era no konyora chinguru aye guchinguru no mwana inji anago safeguard interest chae igonta etego koborio moraria nje nkiabonyo reward nkuru agote no musarageinde and kiabonyo reward is the largest ward in Nyamira county ebwate chikura 22,340 kwarore tegwetine constituency ngima nene sana lakini esukuru nkorwa nige korwa Endeavour Technical Secondary School for the last 10 years kenda mubori nchen ene TV bantengerete etwa 35,000 esukuru yekagorerwe TV kakanse esukuru inigera sebunge ya burabu ere sebunge ya burabu Nyaramba sub location Busaragei location Kiabonyo ward Kiabonyo division kwarore 35,000 neti bibagoreretu igonta etiko kobori onye chintorochi ebintu byaitu byabura bunto koletiki ntobirochi igo bwato mukungu oyomo wasinyiru komo manage kaba kungu aba bane banyamira no banyare no nyaro umunoti mugirango no nyare omugetutu no nyare omu west mugirango no nyare omu oyoborabu kwa bwate ikyara abane bakorarajara bona aba bande nakiro bagocha kopomurari egento totagete tiga gotwara interest y'ebintu byago n'abayiri bawo onye gwachorirwa no murayi watera ubona tiga tobera nango no muri kito sara nyarangi ontita korwa asensemo ya nyakoe oyibona nkomanyi gubuna ni gabana boda bagenda tukwe murungania gokwana ligo lya mabuta asabate biro buno kubara ko mabuta kwa bero mu cyando mone sara korwa ensemo ya nyakoe onye kongigwete ntete omugeneno rabwateraga bwake gonkerena torogo cha sole tiga ndo meranga na sara nyarangi ontita sara onye kongigwete na lyagendrete anasensemo ya boda Mbia mono oyo Minto Vincent Onyancha korwa sensemo ende ye studio aigani gonda se stage ya Nyakoe Iranda Junction abasana umeranire naba Minto awara baonchorelia ase sector ya boda abubo bwata mange bagoche gokwana amona intwe basange negetaseni kya Ndizi TV asengencha samatuka bwango iga amaguta nigaborete amabuta ya petroli nonyena ye diesel anakikiagarire bachire egere basange na intwe asengencho na bwa onchorelia bakunire amano muchando yoiga ekera maguta aborete na barabwo na bapage chipigipigi iga asende meremoteyo asengenche yogo kea no kuborwa kwa mafuta ye petroli libori yabone linganka ye maguta achiete asengencha mafuta konya narororo nigo bakumetenga nigo bagocha kuiranirwa naende asemeti nyebere ya etire kurumagega ekera mafuta yo aborete kianda geikomi nonde na barabuga iga ekera tochigo sanga na barabwo tumanyenga amaguta ngikiabere ira mafuta nabo igo nonyene ligoriria maguta litskoria rero ngo chenchirire nararia ya bakagerete arachekoba asensemo ya maguta igo nomeranire noyo Minto gaiga oyo kabeire omo former chairman ekwanere elieta liae egera totebye make igore yayo na nyariko bagingo komanya karibu sana oyo Minto eyanero Ndizi TV egataseni kiao na mbemo imena isko yorogongo rwagusi tumanya malietangana kyokorokwa ando tokwanire make igoro yo kuborokwa maguta yaiga amo no bonchule bwaino na kibonya ndiko abogo kunwa karibu sana njasa malietangor kubrani mwenga machere ndo monchole westage Iranda boda ekene ntumuna abananchi twatesekire sana metinyebere yahere twateseka mafuta akachi akamenta agacha lakini gwekera boni gamuno ligereti twabogete mambi amabuta era tan fortunate ntucheti gwepanga kurumami na tolega stage tubwati mafuta chikasoma chale kwenda na anene mono bali bakwenda nyagitari yaito Iranda bali chikasoma chito abarweire no bakwameta basinyire gwekachinse mu Iranda ntwege ntware ko boli muna bana boda na nda baoncholeria totekemete sector ya boda amafuta tware ko boli amafuta ngayachiete bakintu tikabataleta mafuta Nando twale ko chikobolia serikali nene kibako chikoleta mafuta tikabate into expectation ite to expected ya kobo bugima bwa kongire kere gento kya kongire bakeiri goliria mafuta
egento kende gya kabere nkokwanera obogima bwanyarire bogokina sana ebinto muna amafuta eching'eni kere egento kerito gotumeka nyomba bya mentire amafuta amafuta ya pigipigi aborire stokonyora chibese koru toire family yaitu ikobono ne chi family mbirero chire bono ya muno tore ga ikanto bwati kende tokwira no nyomba abana ngo chikubale koraranjara school fees yonsi into bwati igotoko sabe serikali anene enyare gotokonya etuligereria anene mono ne bali golie amafuta gidigo chikotangazuli tukulia rero bali geli batateme gotopungusire gekogera chi customer echitoko bogoli na chire chinko complain chire uchumi yabere nkongu besenchio lakini amafuta akorrik akini religoli ngoteba bare ng'akero kende abantu bali bakone amafuta chi petrol station nigo bayasiekerete baganyete ligoli either litangaswe rero likogenda igoro egera banyana kwa bakoya igoro nwengenete ngana maguta aborete gosina abanyana chi petrol station basiekerete ligoli ratangazo gwikira boniga ekena amafuta aronaro egakora kurugoro mugasongo bekatwale nga amafuta korumo isonde lakini ekera yewethe litariki chiko chitatebe kana ligoli ngo chikotangasulire ejire tale 14 litukolia rero amafuta yagakora akasiekeru nayo bali twalenge petrol station twakanyeta amafuta tukatego amafuta akari amafuta amafuta yare lakini in the real sense amafuta tali yarete amafuta asiekeire bakanyete ba expected ligoli element egera bakoreki bamakoigorera amafuta tokorere gas igotoko chikosaba asande naro nabakonyora amafuta naro lakini kwategwe lito nabokobekero na siringi 200 kwa bakokonyanya okonyanya sunobeka siringi 200 kenenge yakonyora Asante Mtonyancha oroche abuna bana boda boda korwase stage ya Iranda Nyakoe Junction noroche chipigipigi maega nega igana ande no barocha abande go chialia no bateneine asenge nchomba bwati kibao kora maguta tayo na pigipigi teko genda onye mafuta tayo ninga naende nkwane no oyomo gosoyo minto nero lega iga nera rato tebi make ntara irana nanda asoma former chairman ara kwanera igoro yobo choli asenge nchobo choli na barombo genderete gosobo choli ngo chitole kora asama tuko make ale bosio karibu sana oyo minto nayo kwane make igoro yo kunga kubogima amo na maguta kobora asingencho aynoyo mo bwabonchorelia ba boda boda karibu sana okochakira marieta amarida nengoro kwa Silas Kirongo Chwang ngobere stage ya St Jude akini ngongo jana bere stage omuguma akini to temire korigere bogumo bede bwa kongire ekero na endete petrol kwanza sai nanyore jamu yarenge nyingi lavro rabo roche chipipige chiatigere mafuta ime bata una mafuta eliti ono mete madam ntoro chobo mabwa kongire ande to chiko sabe serikali to chiko chora eto necessary bogo maboito bobo bororo ari kero kende to chiko chako bogo mabota ande batu chari ayana na bate madam ntara rukorwa sore nkore kabisa ngote babarenga bana boda boda kero kende na ubago tumeka koreta chibura burwa sime sangirekano iyo nero yanyare ko bakeko ba gose mogote bukegima no batali numo gokora kiaba boda boda nkiora kwanira senga neyo na ende nkiora ganie ekero gekoreke ekero torochi asobo cholyo bonene ekyo bagotonga chantu ndoli kwanya kominyokania mangana ayo mangana bagotubeka bagoteba tina turabachege ose tokubeka ebintu twacha gose twaseruna banta banga gocha gosale mukutano ndundo bwateta byeyu aina mara nini mangana bagotubekera ntuna bando twechogera nde tubwate chi family ntuna banta bane twegambirite madam nkiora kwanira igoro yeli tukeliga tare 14 kero ligoliria mafuta ligo chigotangaswa. What are your expectations go thank you kagerete kekorwe egera na inumo isane kebna bonchorele ba boda boda asari goliria mafuta indu twarenge go sabe serikali toro esesera mafuta tore na linsake ligera na libo gimana indu tokonyora bororo ndo chigo chande kamona buna bono toro chichukule che binte byangete ndo anya go serwe binte bibisire sante gokorera naye nabo kwana makia igoro yobo cholyo bonene esengenjo no torochi asumuti nyole bosi njege ndora chiko kwanere igoro yobo cholya nene mono sinchakire Nyakoe ward ase ward yetole njege njonda chiko sababa na inchi asaba Nyakoe bateme koligereria manifesto yo monto egento monto ago chikokorera monto egero akiro monto ekura egento kende kia kabere tikato chiko twaro morembe chikure chingoja chire na nenko era chire tikato twaro morembe twancha na intwa sintwe egere chikure chichiko era bado token kogendra tole ko biashara bitu ya kawaida onye ne pikipiki ane ko rundi boda boda no kwa sene konya ko biashara byane iko tikato akechikura senchire rengia na ande anene mono ntolengere ligore ya bes tikato nya koligere ligore manifesto yo monto nkyo monto aprane nkia aprane yako chakokorera Nyakoe ward egento kende kia kabere na liko chikoirorera asenseme ya bana boda boda njetikantebe marange no kobekerero mono ogotumekeria ta boda boda emiaka yako chimaega
bodaboda yachagete nabo konyora bande mbaro konyenga ki batara kora ki batara ipanga bia lakini gwikira bondi ngamuna ntoko kwana abana bodaboda twepangete anene mono tumaite sector ya bodaboda nero yatokonyire emiaka twakorire gas yatokonyire no tokonyora chiwe sitokoru twakonyire family igonto konyara gwisalirie tegekora no tokora no intuna banta banene tubwaji family chito tolengarite na kitoko school fees na kitoko ligebe mahitaji ya nyumba twikirani igonto lengarite na kitoko cha kutumika gocha kurwana chisege ngake yechikura ndunto tage tomorembe na ande tokora lyo morembe umorembe gandre kobense ito ya Kenya. Mbia mono sana, asante. Basi bano yo minto nyanchaga bwase studio no igwete aya abana bodaboda bakwanire kurwase stage ya Nyakoe Iranda Junction bali no kwegenda mune serikali neche ko baligereria na kubakonya buna bonchoreria abake bakwerigeria egera babakeria magoria mafuta anda maguta tabora agendere ko baroro egera gokinia obonchoreria ase sector ya bodaboda rugaiga ase stage ya Iranda Nyakoe Junction ko reporter ya Elisoliaito njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Mbia muno Sara kurwa ensemo ya Nyakoe anene junction na asoko nyara kubwatengane yo okubogima anasoko bara kwa mabuta nande nkora ntorasole gendera gutarira chinsemo uchigutumana lya gendrete ya chinsemo karato kumanya kubuna mabuta ni gagendete kubora chinsemo chinyinge engana boy gobono omuliki to Sara Nyarangi Ontita muna bali kibande bagendrete kubwatia senchere yoboga nzikomera na bali kibande bali chinsemo watu mainari ya agendrete asumuru buli district karato kumulekerana gukwanira yagendrete gokolekana gotigana Sara Nyarangi Ontita moncho muligire bono twirane maigase studio asende bono no mogenione oyibono togosanga monere iri tukeliga aliya rero andake Richard twabere tokwane igoro joborai bwabasae lakini kolende kwa roka nebu nangote bole na nyaribo na wabwenta ko iboli bagalyo bogambi tiganso mujumbe rega igandoche ngana na bole ne bwato bwamate ne SMS ya chirega Thomas Umao chinsemo chege na Itambe West Mogrango the lead in the studios mixed up. He talks of youth leadership in the and also in the other hand he supports all the people and the confused leaders na igate bire na nyaribo no agate ya Ben Mumanyi tosha na kibono tokobole na ki yakoro kuna Thomas Umao Thomas na kiko nyarekana to kone goro yabasa na ande kwa roka nego ko ko nyaribo Thomas no bwate yaki uno mo Kenya na ikatiba unego teba wakira peni Mumanyi ekura na ende nakwa nego muraria Thomas timati go senanyigwa ena teba asekiro go kyobo senator wa Nyamira ntubwate youth na samangana yichi constituency abasa embakorete bakobori chikura cha Nyamira cho ase constituency obo MCA abasa embakorete mbaro nana goteba Nyamira asekiro go kyobo gavana musaeta koretiki tayo bani mwana ndio musae peni Mumanyi peni Mumanyi akabo musae Neke katipe ko teba sa mangana yobo sa 30 what iko no watu na ki to 35 lakini nende kala wanda nende kure ndeli mwata mwanyira mange 38 Ben is more than 40 years oino musa bono njina kinamo tinda mixi chingende no boli na manyabwali enamo teba iga na enda okwe murali obo women rep musa emba kolete abasa embaro bakominyokana baba Jerusalem ngina Jerusalem manyi na bande arabu kogo cha soma ngana yobo senator omwana Adam Simoche no naroro asobo gabana na teba musa takolete ki tayo igo ibete ne mixi na kinarusi yobo gabano lakini ebibinde abasaemba kolete abasembaro tianga tuske kase ward eryokurwa ya Kyabanyoro totara kwa ward chinde adaka na wota toro manyu boys anti ward ward eryokurwa ya Kyabanyoro abasembaro bakuliye biroko ward ya Kyabanyoro ni hebwate chikura chiribu emeronge ibere na ibere na 342 na ende is the largest ward in Nyamira County, the largest ward in Borabukosi constituency. Na ward ya yomoralia ni gero sirie na abantu bebisaku yani abagusiye bisaku birenga bitatu tobwato musarage togatwara umugesumi togatwara umunyarurande na abo asabu abu Kyabanyoro abarayi batenenire abarayi bare 10 no yomo bakoriye kirogo kyobo MCA lakini ase kirogo kyobo MCA wa Kyabanyoro abasa embaro na ende umuntu totabwati ase kirogo kyobo MCA
n'umunyaruka musuba yani Musubate tayi. umongina nero takoretiki Otayo kuriye kero. otayo kuriye kero gekyo lakini abasaye mbakoreteki Abasaye mbaro. abasaye mbaro iyo murari Igo muri buruzi kubwatana n'abasaye guru kyabonyoru eriko nyara kochoro umusaye abo murayo ino. ntungo chora toro musaye umuraria nagotebika kurutwa chaka it is not about me it is about the will of the people ekero tete go serve abantu ba minto tari yaye ayoro musombe ekera gwachorirwe tari ogochorwa abantu baenda babaki baba basomba ekina kikiabeire shida asoborai kwanyora omonto arengeretie ebirengereri biaye n'abasani baye lakini musaye takoreteki tarengereiri Ase ng'encho ndoche biro bikomnyokia tiga turigeria nge bunge ryokorwa ya burabu ento abate bene mumwanyi bono yo tayo oso gochikorwa starike kyanda kuriye kerugo kyo governor kyara retire nande korwa wedrase kyama kya Wiper nande tayari nanchire gochikoriye kerugo kya masakara na itabwa na agendrete no weyakera na kurigiri chikora chinsemo ase bunge ya burabu okorwa abasaye mbaro bakoriye kerugo kyo bujumbe nande mbarenga bari onyabaro burabu constituency igebwate chi constituency yani chi ward inye na chi ward echinye kiabanyaruere maata nechinde chirerogoro tubwate mekenene tubwate sise nyansiongo na kiabonyoru na for the last na endo manye go moralia eyenere constituency manua ase chi constituency chia gusi iboletwe omwaka o 2013 no muchumba oberi rororo no mwana minto beni mumanyi nande miaka 10 bono iwete what constituency enendere ne constituency ye abachumba ntombate ne bakuburie kirogo kurukia bonyoru ward mbarororo kuru esise mbaroro kuru nyansiongo kuru mekenene mbaro bakurie kirogo kibuchumba na gotena gatwatebia abantu ekemaene asobongana yo ekero gotebia omonto musaye tigo omonto omanyo emiaka yae nerenge koreteki you know your age is your heritage no mwando ogo omonene akorereki akosukiria amatukayo bono tojana nini gotebia omonto ekemaene na bono ngogotebiga I'm 34 years. 34 years to go through Musaye. Ekerando Musaye. I was born 1989. Kerando Musaye. Ekerando Musaye. Gese go ikante na no Musaye. Bono ntobwate burabu ekerango liye list yeri Musaye naro omwana Davis Obiero Ogali. Orase ebati ya upya naende elanda asimio ngobolia lechikura chia burabu naende abantu bande tobwate erakuru nyansiongo ward nyansiongo kora burabu aria tobwate rogena ngoba chokera nda sponsor bakuru tobwate mwako minto musike Patrick Kibagende osero noare nyansiongo ward ali bueno erenka egari yangena liensune nyansiongo ward toche ntobwato yo oseraranda ODM ntobwate omosike engineer Peter Nyonganyarige igakurbusarage kyabonyoru ward Nyaramba sublocation urure kyabonyoru ward ntobwato omwana ominto Daniel Yabeni rogena songo igakuru burabu kyabonyoru ward Nyangoge sublocation kyabonyoru location kyabonyoru ward tonagotwara naende musikina arario umurisia naende nerore basinyine na Dani rogena Nyangoge skuru ali nere makurwa ntubwate oyo minto Jared Makasiso nere mbosarage yakuru material sublocation osarage iroke location kyabonyoru ward uranda se party ya Wiper and they used to be the secretary general ye party ya Wiper na abande mongina nyarera kurukurwari rogoreskimu abantu na abange roje kyabonyoru mu bwatantu wetani oyomo nyandoro kambi no ali nyansiongo ward daktari aba bonse bono Omusaye Davis
obiero ogari igo buna abasae mwerobere tikimo guchika mubwati asobo chori bole bosio oseni ngumutaita gochora nande merobere kimo abeke buno mosae koene kimo na guchika bwati muro mosae yo koriye kerego kyo obojumbe ase bunge nyagora wano nche ngoteba igo muraria unajua kwa roche linde kere gasi abeta advertise Nairobi ari Hilton Hotel bande bajeto na masakara batakita abantu 10 lakini abasaye bakagenda 10000 mwana minto no na kikware okora goiko onyora abantu 10000 bajena ndi batakita abantu 10 na abantu ni 10 abantu muri gane chiri 10 abantu batakire ni 10 na kiokora kanse ngo endra ni fingo tigaga the probability yokonyore gasi nero ngingo kwera moyo ngingo kwera moyo goikaba ndeko goikaba ndeko mna hande njego nkiragira ngarusie tumanyeti guseno kore kwerende guseno nyore na kinakora na manya natinko nyora na kinta tukora bate to kumanya guseno nyore guseno tiwe machibu nare ngakora tek nabire igono tingo tiga lakini tingo tiga to gotiga goikoike na banta bana bande yes goikangende ndio kigwachira mwabachiri bukomi na bono abasaya ababerure bachire mpakete etebe bona kiba ebekire etebe ngese niko bataite banyore gasi ngi abasaya mutabaire gasi sida ni nini obakongumburubi komosaya akoreke orwanire oitire binte byo ngese noroche ko bakilia dikora IPC nini binte ebi mpaka otaibuna bono kwa bere process candidate tari process bono ikire sasa abasaye kazi ni yenu asenge na tako na nje na batebi mwana minte byonsi ngo etabire lakini obwanjani no bwamato bya nabantu banyasaye ebigenderere utambi gosebono takurigirira igoro yechibesa digereri sera kyo muntu ntate kuraba woli ona komboli swali rindo bwate karote ne nonye eitenjere kuruguru na kurugo chanyamira gose ruguru igage cha oturumbo keso tikigoika ocheche birate ngorore chigari chirikire echinde unga feeds echinde keisi kwarere menengai goita chigo turumboka teatura tige bintu ne chisabuni cha menengai gakiuna mangana yechindagera yechingoko yechiombe yechisese yani ebintu byobotugi ese into abagusi nabaremi sande to kwerwanira wetera egasi yaito yamagoko oende gitare asinari to kuranya mira noti cherenganyi nabagusi bakorete oende na naroko nabagusi uko bakokore oende na kuru go chari party mali nabagusi bakorete oroche ndagereria turumboka abaikoyo barure sobo bachire na kuru baigoire chinda story omochumba to komuya obwate interest yabana youth abatena none binde mwari kurokana amangana weso fund sindio aenda imoki nabone machine nelarie kurukwe mixer ne motor aimoki it will cost something like 400,000 abeke na abeka kyabanyarwari kwarire ari yaka protiga abeke enyomba rere kwagachu na mabati amatambi go kwata kuru industry amabati yakoreke ekera yabekiru ana goteba ndete ko empower youth egente kelika abantu amisi tuliye salesman sales ready tuliye umuntu tendete production abana baitu basomira mangana korosi chindagera gosebona tunakoligina umuntu marketing endagereria chibando njikuru nonye nyansiongo mekenene chisimekwe abantu twagora kurwana ndi twagora no nguru mataiga chiacha twabekawo ewiti jam twarusi kurumo baka mata cotton twarusi twareta gosenya mire buna ari sironga kera twaretire sironga aria endagereye gekorosigwa kwarere for example na kiabonyoru tietori kena kiabonyoru feeds kera twarikire kiabonyoru feeds uroche to gotara bosonga na ende ndagera ya rosi guyeke gwango kerigeta keiri kulingana ne standard yebinte production itagera goraki umurari uroche abantu twaboneri ba chingoko na bande tunakoreta none chi machine abande kitokurusia toko process yendagera abande batuke chingoko bagotuka chingoko abande batware incubator chinya gitarire ngachira gose chisukuru tara supply amagena ndocho nobwate birengeri ebyasana aso bwangu ndocho birwe na byachirega ewodero kuri kyabonyoro omujumbe MC obeiro inkyora mwasa 10 MC babere oyo lengo 2013 ari kuruka James Kengere chisabwengi paka 2017 akanagocha akabwatira na akakole miaka ya 5 oyo ndagaswa oba
nabe speaker deputy speaker omwana ominto Duke Mausa Omoti inche nigo ngobatebiga Nki ora mwasa 10 Duke. ase 10. ase 10 ni nabongo mwa 5 Nki ora kwa out of 5. 10. Ase nki ora kwa mwa. Mwana ominte ebinto ebinge bire bitaraba implemented bitakire nago tenanje onyo monene gakoba ebinto naende gwetera abantu kwa iruchinguru korera abantu bamine gasi kingote ntobwate unabono ntobwate chinyagitari cheito gari murari akero gweta nabone nyagitari yankari kurukwendi ba health center yachagetwe no musike Joseph Kiangoi mwana mugaka masanya mare musirire agacha Nyamenta naende county government ngakiri ya 2013 anda sabwengi yanyorete maternity wing lakini the maternity wing na bona igere dysfunctional tergo function ninki oborai bokoreteki borobobe onye ndrito bwata barai bakwenda mpaka masinani ekera irire chikura umanya urika obokongwa abantu baminto babwate nobono nabone nyagitari eyo gakikwe mukyo murere bando ando chikogongeri Nyamira na ndoro chengese numaete metoko ebitokomera na mwatariro muraria chiparama iganji koreteki bono nche ngo batebiga naso chigo kodra igongo batebiga una abantu baminto banyamira abantu baminto baburabu abantu baminto bakyabanyoro chengo kwanira kurugoro nango koreki nango rwe constituency yane county constituency wike ward takurigereri chibesa takurigereri chibesa roro umurayo ngo ikere kare umurayo oyo ngo igware birengereri byaito ngo totegererare na kiare torigereri chibesa chiaye torigereri enibo yaye rigereri enibo nobotenengu bwe kenyoro kyeino bwe ward yaino bwe constituency yaino ekiagera ndete ko batebi umuntu no ibwa abantu none umwana osomira ochire isiko bona buno koraria umuraria mama nara umuiburi okonyorete mama nara ataya tari abantu okorera bagusie gasi na Kenya ngima nabirigo umwana no ibwa abantu no musumba no ibwa abantu osebono obokoreri kero umuntu agokoraki agoikera naende tare disa chikuranko era chire abana ba minto onde taironde kiara onye no mwesimi wondo ogweta onye no bisi ogweta okorigi chikura mwama sikani yaye tago na gochori none lisakara yaye isakara tari yare kura onye no ndo ogweta omugaka Patrick Osero ogweta akorigie kura motegerere igwa mangana aye lakini taretiza naye bwe ko gochachi nanaki asa abantu ababozi bikiro monto ntebire manifesto yaye injira kitura agende toikensengia ense yo mwando eri aba Israeli barotera na bakambuka enyanje mbali tuamboke tororense tonyore bintu amana nari Nyamira lakini umuntu akoletera abantu baminto nabo babeira ababi andake asenge chindo chebiro byachire engana yo morio orakwane gochia sabasai nerie abasai takuna kwemurungania chinga kicho kwemurungania chiarire ne chinga kiecho cheino chiachakire na chiechi togo chakatare tiza tare tiza tare 10 mwezi wa 8 abarai abasai baikaranze birogo bategerera abande nakera no mone nako gokonya okobo murai inyura ase kwarure naso tagete gokoraki kogenda ekiagera onye to koinyora mambi nae no koreki nuebwe murari abantu bare babeto bochumbe ndate ko batabune constituency yabo machoge umumura nachole tuo umusae tari bobe gukwana engaki ina abana tware agachorwa musike Ferdinand Obure arengo moke sana lakini okabata akorete gazi paka bona igo temire na boko na kuiguna politics takoretiki taiyo temire sana ntotete tochikosira buno musiko yo asirete goko ewe kirogo musae goko ewe kirogo murai ikabantu baminange onye na matanga abeire tako enda asiko chikuna kumura siringeri 100 umuchi umutaka kwego sino mungina getasirire tasigete musemura ukwete tori gotoma onyankende nonyankende ngeyo no na asigitanda tabwate no ne mattress lakini goko igo asemechira abantu benyarete kwenda kwarwe 100 lakini ngakiye chikura bono iga ni gogo torigia uri abwate kure yemo na inje mbwate kure yemo chinga kiye chikura muna bono iga ngire ndata kwenda rebwe kagwa kire kura
oyo gocha kwairira gosene kakia banyorere gosere sere kenda bwatega kwa mwirira no niribu 100 gwaturo bono igo gotorigitwe twese that's why no monena marika machenu agoteba iga mwanya bantu nigo barengaine asobosyo bwane naende ngabatunga asumu bwekano one inkibono oranjaere naende ninje ngokobeka ekerogo keranga nitio bakonyi turi gonkonya nanyora nyarbe tu arenge nere lakini era ko barende na ire igoro na kabere gose mwarimu akaritaya gosaba kora gasigeta akaritaya naende no ko mure bintu gaki to kora bwato mutaka nere mambi maite mejinere gusi abantu ba minto aba okobolina no maite pension bate abantu anakoigwa gaki aye koro murayo muya abana ba muiburi oyu bakakora gose no nyarebe bari kuno kurusie sikebweri osomiri abana bajire igoro ritaya aya niga bwasari kuno kurusie sikebweri ali ikira kwaera akona kulisi chombe umwana oyo osomire to komokonya nere gakimambi nere umugakoyo nere ira nebo yatike gotiokerere sikeri aba gusiba gateba iga na alenge mutaka mwere ngakiuro no mwango mwabo munda agankora muntu na inje bono muraria nkoiga mwa umurayo muya nere gakubwata bwato muntu mutaka ko bakoiga na emambi no bokubwata muntu ndoko bako na birego mbiya mono asomo elio muraria na studio yaito ya Ndisi TV ngo bakira ngambi ya mono kale tu agachire Nairobi twachikorra babole na dimambo mbatera no tu akorreki babo keni walipora maremu lakini o manene bwanjire lere tora amugo twakire simiga na ndi tokuna komera negira ground inchengo sababu chori obuya na ndi mobe komo nene botwe ense yaito etu aro morembe oyo koira nero manene akira amaguta mosese niwe mwenzi bali mwandigereri na ndi mbiya mono Richard asokoretinga gachiao buno musaya kurase county ya Nyamira bege bunge ya urawe wodi ya Kiabonyoru aso sanga monainto gendera ko monainto na bege nto umurane ngakiende na ndo sanga mango munchu muligire bono ikiraga bono to ko romoro biri biri sirita siri tukuri rero ekara twasangira bono no musaya kurase county ya Nyamira oyo kurase bunge ya urawe boyo kurase wodi ya Kiabonyoru twasangira twakwanera manga igoro yega tarikyo musaya anene aso bochorio bonne bole bose ikiraga butigante mbia munaso bali mwachara ko sanga monainto bali mwatu bwatiri ko morio genda ko tengera Ndizi TV nyari chikoroga chize sano ne biri chabona mambia asemesa yamangana mayo munchu muligire no chikanyara mange anene alia bali kibaito bagendete kwaligania ase chinsem abali kibaito ngomanyi kubuna mbali chinsem bagendete kubwati amangana yengencho ayibonto gocho kumanyi buna gendete wate gor chinsem mo chonso miranenga kiende na ende bia mona sogo chara kotengera Ndizi TV retirane nchenkoro ko Vincent Onyancha. Ndizi TV, ubwensu bw'umugwi